Wel, tro cyntaf i fi gyrraedd i mewn drwy drysa yma, fel pawb arall sy'n dod yma, be oedden ni feddwl ydi waw. Mae ysgol newydd yn wych i gymharu hen ysgol gan ei fod yn fwy. Pan welish i'r ysgol am y tro gyntaf, nes i feddwl bod o'n anhygoel, bod o'n just y lle a'r adnoddau yma yn wych a cyfle i'r plant datblygu a'r staff datblygu sgiliau newydd hefyd. Mae'r buddsoddiad arian unfed ganrif ar 20 wedi bod yn ffantastig i'r disgyblion yn amlwg, i'r staff sy'n gweithio yn Hafod Lon ac i'r gymuned gyfan. Mae'r athrawon hefyd wedi newid y ffordd maen nhw'n dysgu yma, oherwydd yr adeilad newydd, da ni'n gallu cynnig cymaint mwy i'r disgyblion. Mae gennym ni stafelloedd arbenigol yma, fel da chi'n gweld, felly da ni'n gallu dysgu pethau fwy arbenigol. Mae'r ysgol newydd wedi cael cryn effaith arno ni fel teulu ac ar addysg Huw. Mae wedi cael profiadau gwych yn amlwg. Mae'r pwllnofio, yr myga, stafell gerdd, mae Huw'n fwynhau dipyn ar. Mae'r gwersi cerddoriaeth yn help mawr i'r plant ar lefel emosiynol. Mae'n help iddyn nhw fynegu hunan. Mae lot o'r plant gyda ni ddim hefo iaith, a felly mae cerddoriaeth yn un ffordd iddyn nhw fynegu hunan. Stafell Rebound ydy'n hoff stafell yn yr holl ysgol. Mae o'n agorad i holl blant yr ysgol. Maen nhw gyd yn gallu cael rhywbeth allan ohono fo. Mae'r stafell dywyll yn cynnig cyfle i'r disgyblion rheini sydd hefo namgolwg wneud gwaith agos, achos mae yna UV light yna sy'n golygu bod bob dim yn dangos i fyny jyst lot gwell iddyn nhw. Stafell sensori rhyngweithiol ydy'r stafell yma. Mae o'n dechnoleg newydd i'r ysgol a mae o'n rhoi cyfle i'r plant dysgu mewn amgylchfyd gwahanol i'r stafell dosbarth. Da ni'n ffodus iawn i gael ar dir yr ysgol uned breswyl sy'n gwasanaethu Gwynedd Gyfa, caniatáu bobl ifanc aros dros nos yno. Mae Manwtha hefyd yn gallu gwneud defnydd gwych o gyfleuster ar ysgol. Mae menter yr ysgol Cwmni Crefftau Llon yn llwyddiannus iawn. Mae'r plant wedi creu cynnyrch i werthu syniadau'r plant ydi o i gyd. Mae'r ysgol yn mynd i helpu fi i gael swydd neu yna a sgiliau eraill dwi eisiau gyflawni mewn bywyd 100%, de. Mae wir i ddweud bod pob ymwelydd sy'n dod i Hafod Lon yn cael ei syfrdanu hefo'r cyfleusterau sydd ganddo ni yma, yr dechnoleg, a da ni jyst eisiau diolch yn fawr iawn am y buddsoddiad sydd wedi wneud yn y lle. So mae'r ysgol yma ar adeilad yn bwrpasol ar gyfer yr unfed ganrif ar 20 a yn amlwg ydi roed lot o fydd i ni a mae'n mynd i newid bywydau lot o bobl.